Malawi Brief. Mu programu ya Times Exclusive ya wiki ino, Brian Banda anacheza ndi Ben Bodolo amene ndi mkulu oyang'anira ADMAC. Dakani pomwepo. Mwapita kuti ADMAC? Wanyuwani. Namba ntchito pa 4 December. 4 December. Zina linatinambo limva kalekale. Ben Bodolo. Ben Bodolo ndi nyamata amene wagwira ntchito yaitali mboma. Anagwirapo ntchito ku statistics, anagwirapo ntchito ku nduna wa zachuma, anagwirapo ntchito ku nduna wa maplani ya zachuma, anagwirapo ku nduna wa uona nkhani zakunja, anagwirapo maudindo anya amene wa ngati ku kunja ko nali principal secretary kuyang'ana zakunja, ku finance foreign affairs. Ku finance, ku treasury, secretary to the treasury. Foreign affairs zaka zake ziti? Foreign affairs kuchokera mu chaka cha 2018 paka na 2019. 2018 2019. Yes. Ndike kenako nazapita so 2017 2016 17 paka na 18 yonali ku secretary to the treasury. Nali kumene kwa 2017 18 paka na chamba 19 nali kumene kwa kena kumasenta mwapita ku foreign affairs. Indeed. So mwagwira ntchito mboma all your life? All my life nagwira ntchito mboma paka na zaka 34. Ndiye litadzabwera boma la Congress ndisi mudaonekenso? Ndangobwera la Congress ndili ku foreign affairs. Andunanga anali amkaka ali anduna so foreign affairs. Basi anangoti yayi iniyo sipono zipita nakakuzani kumene mukalowere musatero ndalakwa chani sana neneso ndalakwa ine ndaphonjesa pena pali ponse koma pitani kayi pamene amanza kuti sipano mupite ku OPC akuti mukupita ku OPC osati kuti pali ulemu ya anthu amene mukupita ndithu kangokhala kumene kuchako kumakongoza kuti basi abantu mupera kangokhala ku nyumba. So munakhala ku nyumba basi mukhala ku nyumba kena kuti yayi muziona za manifesto so nafunsa kuti ndio manifesto yake iti chifukwa boma lilipo lindila tonse alliance ndiyang'ane za UTM, ndiyang'ane za MCP, ndiyang'ane za PP, ndiye mnduuze kuti which is the common manifesto. Sasa nduuze auti katati mzangu yang'anira manifesto yo ndiye nati inezoyambisa ndiye usindi kufuna ya chukwa nikani zimene na changu mwansanga. Yes. Nazawerenga manifesto onse ajawo within a day. Usiku onse nazawerenga ndiye nazaona kuti zinthu zikusiyana. Zimene ukamba MCP, zimene ukamba PP, zimene ukamba UTM ndizosiyana. Ndiye nauza bwana kuti zinthu zizosiyana. Chimene ningasindikize ni kuti apapa ndiye akugwira ni chakuti chakhala kuti cha UTM mozana kuti ndine wa UTM. Basi pakana mangulandira pakana pension yanga ndi akulu ndakhala ndatopa ndikukhala ndifubwa mungwe ndikumisa ndiziwe ndikangi mangulandira ndrama kuti wakhala pansi. So galimoto anakusungirani? Galimoto yanga nthawi imene yoyo kuti inalita kwana kale yoti neyo sipano ndikule. Nje basi nangogula. Zonse zona ma benefits anga onse sana akhuzepo. Zonse zanga koma kuchito simapita. Galimoto nayo kuchito sapita. Nali PS yembeke khala basi. Andakuti munali pambiri yes ngakale alipo bwana anga alipo panopa wa chief secretary analiso kumene koko analikulanda ndi amene soma ndiuza kunena kuti asaidi una kuti choti machola na first name Ben ndakusira office janja choka kaya ndikunaneso ndikupita basi chimachititsa zimene zinjani because you are well trained 34 years in the civil service. Ngati panali kudalira tinaenda kudalira anthu ngati mchi ndi ndale ndi chani chimene chimachitika one zimakhala ndale koma anthu ena nimawunikira ngakhale anyamatanga ngakhale panopa ku ADMAC ndikwawunikira ine namba ntchito nthawi ya kamuzu
1990 nthawi ya kamuzu imene kamuzu ndithu alipo pamene timamba ife ntchito mabwana anthawi imeneyo anangakhala kuti zikuchitika ngati panopa izizi bwezi ntchito sikulibeko ntchito kulibeko chifukwa nthawi imene jayo amaona capability ama promotion so capability ndimene munthu ukupangira ndizo nakhala nthawi imeneyo pamene amatilemba ntchito una kuti amaita kusema kuti tikukulembani ntchito apapaye kagwireni ntchito ndi mtima wonse. Koma sopano ndale zikubwera kumapeto ukuku na kuti kubwera uyu kuchosa ukapanga litaya uzipita zipita chifukwa ndi chain chinthu ichi ndi chain mmene uliliwe experience ma directors ya experience na mene wadu samu osakwaziwa. That's right, wena kuchita pass over ma directors ena kuchita pass over so kuma deputy directors kuma kuti kungobwera uko khala up and PS ononga boma zinachitika panopa pano au basi kono ndio unaanza kumasaka boma ya lata sopano mbaja kungobwera munthu kuchokera kaya kutumene nali sana kwirepo mboma straight to PS waononga napita kumpemba ine nakhalapo 8 weeks kundiphunzisa za audit kundiphunzisa za finance kundiphunzisa administration yonse ya boma ndili kamnyamata ndangamba kumene chizona PO wena kupita process manager ndiye umakhanga kuseka amakuza ndikuti mete kukupanga ife pano election hizi muzaziwa kusogolo ndiye ukamakula pa yona manosi akumpemba aja ndi zinthu yaziti ndi izi tukupanga motivate anthu kukhala ni anthu ndi bwanji kodi anthu aungalumikenze bwanji zimakhala ukuphunzira kutokera kumpemba kucha nthawi imeneyo makuti usinaphunzire po za boma mene limayendera basi ndiwe bwana sopano ndi wankulu ndiye amakukhala ndi bwana alitu ndiye mmawamva ma meetings oita zawo ena maita kukhala meeting yakuti kodi ORT yanga ili kuti ORT ni vote imene tekeze kuti ya treasury kapena ya unduna wina uli onsewo kandi foreign affairs vote yao 260 muli other recurrent expenditures zapangidwa vote kuchokera ku parliament. That's right, angokutenga kuchoka kunja funso loyamba mene umakumana nalo Brian ndona kuti kodi ORT yanga muti dilipile masalarizi dilipile moguti si yako ya iweyo ya yanga ini afini jino TBD zipitani boma si maenda jodi hii mfuna mutipange frustrate mguti komerera pa ndio mambo ndio akala kama pita auti kwa komerera ugwama na ORT which is very it's pathetic pathetic you umafunika kuti grooming ichitika bwino okule mu civil service kungofikira okhala director singaende kapena deputy director singaende muntu suna limboma singaende monga li panopa experience yanga ya secretary to the treasury umayang'aniwa soma company onse aboma chukwa ndiwe shareholder wankulu 99% imakhala yakani yako is secretary to the treasury nthawi ijandiri ST timalephera kusolve ma problem amene ajawo pano pati nakasolve bwanji makauti experience mwe undani ulinayo umakuti angokutenganso kuti bwana tatile mbachiterani company ijayo makhaso chaos yake mama mavuto ukusowa poyambira ndiye ndimene timakumana nazo kwambiri ndi zimene zozokwana so ndi ndale zimene zikutivuta ndale would you blame it ndale kapena anthu ena mu ndale mu amene amakhala chimene chimachitika kwambiri ndichi pali anthu amene amakhala amene momwe chukwa masiku amene chitika chona kuti pali ena ake una kuti if the government yangoti yasinthana amati mwa watu ndi kuti ndi umene nafeso tikapangepo pali ena ngoti boma la sintha ifeso pano tipite tikagwire ntchito ndi boma lichalo ndipo makhala ndale zosiyana pamene baba kuti chuchitika baba ndichani koma at the end of the day government ina kutani kuyenda and yena kuyenda mwana ndomeko wake ndiko ndi kuona kuti kodi ma skills alipowa ndi antundu wanje nkhani imene inalipo mbuyo mutengane kuti terekeze amalemu yawo Kamphambe Nkhoma na Jonason Chito ndawo ya Italy amajita kana kumonja na office kwa ini ndili mwana singaona ni mabwana ngati amene wewe haya abotolo mulipo itabwera ndiko Nchito mukukira nefe tikuiona ndiye tukamba ni mabwana
promotion yani kubwera ine ndiriba wina aliyenso ndi anganira ndi kulibe no connections mabwana jamundo kuma ntchito mene mukukira ndayiona muthandiza kwambiri abangati tipange isi assignment ina kubwera mukapange zakuti akuuzani amabwana bora mpange ndio zaka yote ndio zotani zikuyenda and they are rewarding you for you hard working osa kufanya mene mwachokera balibe I never knew anyone munalibe mbali wanga wina aliyense zonse zimangobwera only merit kumapita ukoko mapanga promo up to the secretary of the treasury amene anipanga secretary of the treasury ni Professor Arthur Peter Mutharika na yake amene anipanga uni kichoke pa director anipite pa OPS anali Maremu Bingo why tuwacho kila Bingo anali mmozi wandu na yanga ali minister of economic planning then the director so we could chat baba John and we could argue and he was a very good monster argument kwambiri economically ndiye uti bwana kuti chuma chende kuno ndipangani chonje ama plan sama enda chonje abanje kubanje kodi unapita ku heaven bwana sina pita ko ya enda pita ku heaven kuja kuli chuma cha chikulu kwambiri chipange ko sel kumene kuja Maremo so you argue like that ndiye ukamapanga zimene iwo aja akufuna and akuna chinthu chikuyenda bwino they will not hold you back. They say no promote this guy, he's capable of doing whatever I want to do. Yeah, because they would just call me about already when let's just shake hands. Authorities are very pleased with you. Bwana bwanji mafuna kuti mpeleke ichi strategy paper iyi komando nomeko yake mene mwaya alira ino mene muja ndiye kuno kwambiri and they are happy uziko kwambiri bwana ineso ndi pinaso kumbuyo kwanya matanga mene kwena uchito anyamata khani hapo mabwana usangala kwambiri ndiye they are looking into it ine nikamakwera nawo saudani so akwera naso ipanga ma recommendation yangu When you recommend kuna kuti mukhamena kupanga waji kwambiri hadi ndikuyali hapo regardless of the region of the tribe kumpoto kandi kumzimba pa central region ku southern region palibe wina amene akutonena pano anganena kuti amene anganena kuti mzibambo uyu oyipa kwambiri palibe I have promoted new foreign affairs in such mozi I promoted the body good kapasa ntchito ija akugwira bino ntchito ija regardless ukaenda kumulanje kaimba kuchitipa for I should not victimize my people to kuchoka mozi ndio ukira ntchito kwambiri I have promoted yes yakaneke nimene kumaso uyuso wa kumzimba ngatopanga promo ntchito kwambiri nisamkhomerere ya abwereso kuti tisama khale ndi kuti uyu akachokera kuti tikatero tiononga dziko tsopano mwakupeza bwanji kwa adimaki ndakupeza chuka ngati ST nazakhala ponso mbuyo mo pang'ono nazachitamo pipi mwadimaki mja nazakana body kamozi kana yake mabodi nake mwadimaki mja tumapanga delegate mwakakhala kuti uli ma issues yeni ndio mapita kuweka ngati ST ndikuona kuti iwe takhala kai kuti zinthu zako tusakumene kaoneka nje nazapita kukaona kumene kujapo ndiye ndakupeza there was one penalty mistake imozi imene inachitika aikulu kwambiri imene inakanga talibweresa kwadi makingo pang'ono anthu amene anapanga ajani anthu amene anagwira ntchito mu Adimak ambiri anandi experience ndiye tinazabweresa po anthu ena kuti Adimak yasakuiziwa amene ikuyendera ndiye ena kuti mungapemphaso nzeru kwa anthu omwe achanso achinacho sanchito achanso ndiye kuona zipwirikiti zokha tipite kumisika ukuku kwa pedwa ndalama tipite ukuku kwa pasisi kuyenda tikalime munda unso so kuyenda ufa ngofika kumene sikumenda kufika kumene mu office news inatuluka aurisa ufa ufa mungona chone kala bambando foto ndiye kuona ma process age one by one marketing strategy tike ukoko kukulima ukunso tike so ukunso adding value tikeso aponso ngenda pangaso asese kuti kodi ma industries athu ndiye ati ku Adimak kunoko ndi ma general atatu yogwira chido ndi imosi kupanga atatu amazo kuti ndi capacity ya cotton 1 otherwise usata kupanga imosi yoka basi facha atatu njia ndio kuti okay bali vuto hapa tiye then sort out cotton athu kupanga produce bwanji tingamuchuse bwanji
tilindi Daro processing plant state of the art kuchenza ndiri wonde ngakhale siku limodzi sitinaendepo tinapangidwa 20 chinamba bwinobwino twainabwera nthawi ya malemu bingo zinthuzi ndiye ma engineers anabwera kena kunikuchira khazikisa zaipeza ma 2015 2016 mankhale siku lale palibe ngakhale kuti pangapo Daro packet yakuti palibe zanyuwani palibe zonse zanyuwani blandi nyo mukati Daro ndi uli chani Daro ndi nandolo chipere cha nandolo timapanga chipere cha nandolo chiwanza tupaja Middle East uko East amakonda kudya kwambiri chipere kuti tiyangopanga chipere chimene chichi one tukuyangana misika yakunja kumaso Malawi amadya chipere cha nandolo ngati mene akudyera masoya pieces ndiye bwanji tipangeso ka chipere kena azipanga ngati lakudya soya pieces mawa kusaso kudya soya chipere kena kaoje ndiye process mene mfadya tyambepo panopa machine mwinawo machine alipo ndi awuli simapanga chifanya panalibe ruso kama panalibe chidwi ndezi nthuzo zinabwera vunake ndimene ndiye nikusonza kuti pamene tikusintha ma system awanso anthu uzonawonso amakaso ma priorities awonso mamoti akhali ma priorities azimene ziliposo ndiye kupanga sense kuti ichi sichikuyenda chifukwa chani chinachitika ndi chani tinagula nandolo tinagula nandolo tikapanga loss tiye tione kuti kodi chachipangisa loss yo ndiye ndi chani ndiye tingapange bwanji kuti tipange profit kodi akufunika kuti ku Bangladesh ndiye titume anyamata tikhale ndi anyamata aku trade ukuku tiye tione misika imene akufuna uje ndiyete ndiye ife tiyakuze kuti tinditane chakuti ujeni wathu ndi uyo chipere chathu ndi ichi tikagulise so munagamba koma mofulumira impact ya kuthetsedwa kwa ADMAC andu nawo popanga zimenezo acholinga chawo chinati chani kapena mwazimvetsa tsopano cholinga chawo pakana pano ine silidavesi ndafufuza konsekuja inangokhala decision and decision imene chayo inangokhala kuti surprised amene angathese chinthu chimene chichacho sangathese kumene kungochimba kaye temporarily pakuza kukhala mwina executive order yochokera kwa bwana wankulu president kuti ataimanikaye chifukwa zimene chazo is under statutory corporation under OPC OPC ili manja mwa bwana wankulu kuna kuti achimetayimanikaye or board of directors to appoint board of directors ndiye boma likuzabura kwa board of directors zachani ADMAC ndiye board of directors ati pesa ifeyo tayimanikaye apapa msageso kaye nchito pending review kuti chikuchitika munomo ndi chani pali nkhani ziti pali anthu ambiri mufuna kapena strategy mtundu wanji kuti chitike munomo ndiye CEO ndi board of directors auza ona kuti bwana ngati kufuna chinthu mchiyambise pali core team iyi ndimene kwenisa yani ADMAC ena wanja ntike nawo kuanga nguponya apapa ba kwasiya wawa yuli ADMAC ifa ndiye ife mwazo nishe ndiyili apa hii ndiye sikate uziwa mwanaume kuti kodi abwana opomwe panga zimene zozo cholinga chawo chinachiti anangodzuka basi ADMAC yata osazipita kwao that decision only cost ADMAC 25 billion no why osathiwe mwanzo mwacho sayi you didn't follow the procedure and you don't have the powers wacho sera mchipa but it became now a political now no this thing has got its shareholders chinthu chinso chilindi anthu ake amene amachendesa board of directors plus ma executive management angochoka wina kuti chinthu chichata 25 billion pakana panopa ena una kuti sinalipire ndiye kuna kuti tafufuzani kapena ena ni ma ghost workers kapena ndi akamene nacho sanchito chifukwa koma ADMAC you spent 25 billion over ndiye company yo ibenda nanga sita panga 25 billion wapita kwa mwini wake wa company ST chifia ni chiti ndi decision sinachokera kwa ADMAC unoke inachokera kuti inachokera komweko that's right ndiye the person in ramo zote anthu alipirive anapeleka tinamvanso kuti anthu ena mwa apita ku suspension chachitika njani mene ina lili witch hunting
bwana si chanting nchito za kuchanting ndiye palibepo ya palibepo panatuka kalipoti kena kake a board anangoyambika kuti kalipoti kamene kakatuluka aka kuti ena ake abwerepo atiyang'anire so kalipoti kamene kamanda domeko yake makosana awawa abachoka kaya chifukwa azikhala ndi influence mmene enawo azipezera zifukwa zimene zizi ndiye participation ndira nakuna kuti pasakhale so pokapoka ngati mukufunidwa mubwera kuntchito koma pasakhale ena influence kuti independent audit ikachitika ndiye kuchoka independent audit ya board naso zakhala panzi zachoka ku independent audit ndeka singapange audit yanga yainendeka kena go ndiyambepo mene mukuyamphwa ino ndiye khala ku hunting so board mnangopangisa ka internal audit ndiye akupasani ndiye mwambapanga action report hiyo inapeza kuti yani zambiri mbiri tikupeza kuna kuti pali nkhani ngati ija wama kuti ufa uja muuna ola uja kuti panali business plan yake yantu wanji tione kuti mna mapanga bwanji malimidwe anu malima bwanji minda yapezeka iyi mapanga lizi o sabulizi minda mene wa malima bwanji pali zambiri mbiri kuti procurement ya icho ndicho inaenda munagula bwanji zinu ngati zimene zozo patipo tingapo ndithu timene board sana sangala nazo yeye kodi ndi board sinu yoyi Yasanta maloza jalaini abono la abilitsa kunyumba abono la abilitsa kunyumba amena nalemba makalata oo akulu kalinga mwana domeko yao ndi chia wanga wa board chanunda anyandule ndamena nalemba koma malinga ni malamulo ake twala liposena yeso angono board singalembera mina decision ana pangandani ku board resolution ilipo ndenda anthu angati pafupi pano palipo anthu 5 anthu 6 anthu 5 or 6 tindi my colleague former CEO ndiye tuli ndi amakata pali anyongani pali aziri ya kasu pali akwatiwani ndiye pali waligo ndiye pali wa procurement ndiye tsopano company yo anthu usewa achoka matsimo ndi akula mene nanga usewa ndiye company ndiye mwatsala nokha ndiye zonse mungopaka nokha aboard na ya migrants unakuti pabwere ena yake ambena ngathanze ma acting ndiye ikapo anthu ndomeko ya within the corporation meanwhile akuti apange masanga papa komanso tikulemberanso talembera kale kuja ku OPC ndi ku nduna watu wa agriculture kuti ngati pali ena ndi ena kuti akuzati thandiza kunoko kandi cooperations uku kandi ku zolima izi polisi titumize ndi anthu sakale kondeka kunoko ya maso tikasuminitu ina imene ngathandiza kandi ina ngasiye ujeni ndiye kuti amene wananyamula the box ya company amene ndiye anthu awandi imene kuti ko team yonse company nditi ndiye ali kunyumba tuya pano pali kunyumba ko team mwango chala noka kumene kuti executive management nditi ndimene kwa panopa alipo acting director wa operations acting director wa finance acting director wa human resource wa corporate service and tilindi intern alipo ina wake huku ngakale alipo legal services manager alipo yeka ngati wadi wala kuti legal services yaitani isafara ndipo nakula kuli kuliko kunoko kulimiranda ya mbili amkhala kwa mtu mmoja ndipo alindi intern wa intern kompia wa intern ndine lawyer kuma sana muloleze kuti azipanga za mapita ukoti kuti azingapita mango vese so is tend when kuno kuti apapa ndimekake ikala bwanji kodi mulima chimanga kapena mu gula chimanga ngati Adimark ife yote yenera kupanga zonse ziwiri mulima ndi kugula tiliminda waukulu kwambiri uli ku Mangochi ku Katuli about 108 hectares ina yo ndi ayingono panopa malima taka ino sidalime
188 hectares. Sina limidwe. Kaya limidwe wako kaangalia hali 20 mwina. Msateo. Sina limidwe. Vuno cha. Mkataka zomwezo ufufuzi basi. Kanza kidego nikatoka yankula baba leo rindu yankula zimene afufuze maiteno Kani za mundazo zimene muso. Yes. Kani za mundazo zimene. Niye kuwenga sauti kwa di tina chitika ndi chani. Fertilizer mbeu mnagula munazana mbeu zingati. Nanga zinazo zili kuti. Ndiye ndimawulirazo azikati. Ndiye kani imene iwe. Kani imene yosopana. Mbewa inagula ya 180 hectares. Minaso posa so minaso. Ayo kuri mukaba ni makampani. So ngati zakazibaka kuti adimagi tinairekerera. Honest tinairekerera. Chintu chijacho chekeze kuti kuli njala. Malayi. Tu adimagi ndi gawo ziwiri. Commercial ndi social. Yeah. Kuti kuli njala pano pa kurumbi. Ana utsegulanisika wadimagi. Example malimidwe kuti mukuona anthu akamadusa musemu kuti akulima pa ndani adimagi kuma ife zafuna kuti kuleso chambiri so kutoka kwali ali mazinga ku example sizi kuchitika hiyo. So to answer my question, mulindi minda adimagi minda ilipo kumaso mapanga so lease in out ndiye mwalima si mnalime. Mene kan kunena mwachuchu. Munene mwachuchu ba. Akakona ni ba. Ndunene mwachuchu. Palima answer yeni mene ngako yanke ni leo. Out of 700 hectares nina tangolima 50 hectares. Out of 700 hectares. Mulina ma hectares sio? Ila tunakita kupanga sublease or leasing. Okay. Out of that kutapangalizi mumida jayo even watu wakatuli 108 mnata kulima kwa 20 hectares siku nalima palibe kulima wamene wao palibe kulima kwa wamene wao ndi kulima kwenda kuti 20 hectares ndi anthu amene angono kuti azilima 20 hectares adimagi singalime 20 hectares pachaka singateke nje isiyo kulima isiyo kulima yes. Adimagi zina kuti ife kulima 500 hectares to 1000 hectares to 3000 hectares mwaso ndi machine amene tupanga ulima otilira kumalo sana chimanga cha mbeo ndiye ndi adimagi nene ngati tupanga zimene zozo tingoseka umene kukutika kwanthu lazima zibe upangiri ndiye kuti chinachititsa kuti musalime nja panalibe ukaswiri wenwe panalibe ukaswiri ndiye matani ndiye panalibe ukaswiri kuti ndayang'ana ma files anthu onse mwina ndi awiri lomozi amene angane kuti anapita ku Bunda ali ndi upangiri wa olima pang'ono so upangiriwo ambiriwo ali ku engineering mwina awiri amene wapa kuti akulima papa crop production kuti ndikulima chimanga tufuna kuti tisilema nkhwala akuti fertilizer nthawi yakuti tizapange zakuti mwina kwako mwina alipo ndi mozi ndi amene yonso si alibenso ntchito yoti aziyang'anira mindayo ayi munjira ina palibe munthu amene alikaswiri kuyang'anira ulimi kwa adimagi as I'm speaking now yeti kuma ntchito ndi yaulimi mwina anaona pamene mwina sala kuita mtu ndotomeko yake sana isatire bwino nkhani ina imene imakambidwa kwambiri ndiya chifukwa chimanga cholima ndi chakukanikani mukugula chimanga chimanga timagula tinagula papa kuma chambiri chimene timagula ifeyo chimakhala chonena kuti akunduna wa agriculture atiuza tigule kuti tiyathandize anzathu aku NFRA National Food Reserve Agency kuti akaike mukho tikayang'ana ifeyo storage capacity even ku Chatland kakuluchenza Chatland ndi palimbe pali office ya adimagi paselia pali ma warehouse akulu mukumbukire tu warehouse ya adimagi Grenade Milling bakreza sejenali adimagi mumagaya ufa pamene magaya ufa gramiro timagaya pamene pacha okay ndiye tikana yonje na kuti tikapanga kuma warehouse sade nasungabe amene ajawo okay
tikatenga ma warehouse ose kumalangalanga kuchilambula uko amene NFRA in about 180 or 200,000 metric tons. Ife akula ku ndinakula koma ngasimu kukula bwana siti kukula choona kuti vuto mene nalipo ndi ma policy makers akamena mapanga ma policies pakala kwika chinthu mamuti konse chinthu chijacho timapangisa makampani ena tekezo kuti ADMAC kale magulisa fertilizer twa maza kuti kulima chimanga fertilizer imwe ADMAC magulisa fertilizer ndio sababu kuti ADMAC sagulisa fertilizer yayi small holder fertilizer revolving fund tipange imene yoyo yoti akunyosola ADMAC small holder idatenga mphamvu za ADMAC NFRA ikhale bunge lokali angosunga chimanga ku NFRA kujaku anthu amene ajawo chino ya tabati apanga soja palipo sapita misika kugulisa chimanga sapita misika kugulisa chimanga chankhala mungoke mujamu amene ajawo chino ya tabati ma ADMAC nali kale ndi 400,000 capacity mamodi nkokwe zijazo angona njira kuti mina subsidiary ya ADMAC ziyanganyira ziti zimene zozo ndipo nali kuleka mene popo siti glass chatu pang'ono chifukwa kuti tiyamba milingi yathu tizigaya kufosa na feso ndiye tiyamba pang'ono chabe chatu choti chipangaso so ichi chimapezeka misika ya ADMAC chimachokera kuti chimene misika mwa ADMAC pali ziwiri pali chija chachokera ku NFRA ama kubatsani kutipasa olo china chilikali mu warehouse mwathu olo atipasa kale fachikoza kukhala mu warehouse mwathu mujamo si chatu ni cha NFRA njena kusunga njama zote anduna ajama ngolemba kapena PSA kwa kikacha atiuza kuna kuti chimanga chikukwera ntemo ADMAC mupite kumene kuli misika kumene njama tipasa chimanga chimene chacho olo timakapanga chimanga mechi nacho kale chocho kupitisa misika mene mjamo kuti mitengo isakwere kwa makhala kuti upangizo mene ochokera ku nduna wa agriculture si ADMAC ADMAC fendi commercial zamalonda ndiyetu kugula ndi kugulisa kwa tikapanga mene pajapo chopa khala malosses chani amene palibe profit izo zibita kwa ini yake achimanga chocho kwa pali mbeu zina timagula izo zimana kuti izizi ndi zathu za ADMAC tipanga nazo business ndimafuna ndimvetsetse kuti misika ya ADMAC mumatsekula pakakhala nidi simakhala yotsekula throughout the year simakhala mulibe mbeu makamuna mulibe mbeu yes mata kugulisa the whole year koma muli ndi misika across the country misika yoposa 400 mene momo muli anthu ma unit marketing officers ali muti mene panopa nifanye nepo ichichi a preamble to that ADMAC yagula drying machines muli nawo alipo 11 alipo 11 across the country tukupanopa metu kankula panopa tukuzara panopa ready for the season so na kuti panopa chaka chinocho at treasury angoti ndirama chamati pasa treasury ya ndi tengakoni ife tukupita kugula zinthu ndeka achitsibwera ni chinyontho chipita machine kanchosauma chipita machine abwere kwa ADMAC chipita machine chikaumisidwa mmene mjamu nditu chikaumisidwa koma tione kuna kuti tikhoza kugula chimene chichacho ngati 100 ngolekeza 100 kg Twaja chinyonto yote 100 kg. So na. Tikachumisa chikara 90. So na jaye so na. So kuti ti balance hapa. Isi chikulia kumu. Hapo yeye ngati tizikagulia panti ngumene aikayo pajapo tizoti tipanga ma loss opya kwambiri tipanga so business. ADMAC ilia. Twaja mpiricho chikara chinyonto. Chikauma kwa muzapeza kuti deriro kg yachimanga chacho mina ni 80 kg tinaso anali mazi chabe. Ndiye magula mazi simagula so chimanga ya. Mbewu imene mutati mwagula imene imakupatsani profit kwa ADMAC ndi chimanga? Pachimanga pali timati gross profit margins. Pachimanga ni 2%. Ndiye tikachosapo zinazozo mati cost maina ndina kumakala always negative. Sizimaenda. Kulibe business ya chimanga mwene jakuti ingakupasa ni profit. Kulibe.
mpunga yangota gula mpunga kandi kilombero kukalonga muzomba umo kulowa shire gula mpunga umene uja ndio tukupitisa kuti tsona tikaupange gross profit margin imakhala pakati pa 36 to 40%. Ndiye tukachosoma cost na uja profit be imazafika kandi ku 60% imene matipasa mapangabe phindu imene mapanga phindu kwa Adimark kuti profit kuti onyese timpezi teketi Adimark akufuna ka 15,000 metric tons ya cotton chaka chato bafuna 10,000 metric tons chaka chinojo ya cotton banango pesa ko usapitilia 1,000 metric tons no yeah nje ma profit ambiri they are based on volume okay kuti zinthu zachubuka bwanji kama kaponi so mchwani pamwe mshwaji zinthu zambiri mapanga chani mapanga profit zona so chinthu chonga mwachipanga kuti chili pa 10,000 mfuna 10,000 volume metric tons ngakugula less than 900 chabuti ndimo zote mapanga. Talking about cotton muli ni machine kuchikwawa yes kukaronga asu muli nawo yes kundi sa Adimark amene Adimark paka naso bauje hapa pa Baraka so muli nawo alipo zikuyenda ai zimaenda pang'ono chifukwa ngakhale amene akuyenda amoziwo akuyenda ndi ati akuchikwawa kwanga okay amayenda okay ndi unguti thonje lichoke timbewu ta thonje so mutichoke ni yamangu chosa timbewu tija timasidi to chosamo ndi thonje lene jaso ama lintiro ndikuli chosamo ndizo zapeza kuti chiyende mwina wa 6 months 7 months timangwenda mwina 4 weeks yamaliza kathanje kanu kosaje ndi chingokhalanso ndi chikhala chaka chose chathunthu mango lipidwa kumango chiyang'anira chinthu chingokhala. So vuto ndi chani? Vuto ndi kuti siti kulima thonje lokwanira. Vuto industry ya thonje vuto lalikulu kwambiri anthu fesima lifesesa. Anthu pakana pano pamsali lifesesa. Amene apanga profit kwambiri thonje ndi ndani? Ndi anthu amene amagula seed ya thonjeja ndi mwinaso anthu amene akuzoka panga ansalo. Ndiyo wambiri amapitaso kunja. Thonje akankhale ochepa imweyo kunja kujama mgula. Thonje weni uyu amene kuna kuti thonje tampata mugula tukagulisa kunja ino mulibepo mphamvu pa mtengo wa thonje mulibepo chifukwa amene ja amaendera Liverpool timati Liverpool index Liverpool amaendera Liverpool index Liverpool mitengo yake imakhala determined ku Liverpool foje aje thonje oli mindo malemu nangasi wa Malawi kandi ku Kenya kandi ku Zambia kandi ziko lonse lapansi ndi amazoja ku Brazil kuti ndi amazaona supply and demand ziko lapansi no nje kati ngamene ucha ngamona kuti okay chabwe ndi tipita ku Malawi tikagule ku mina uyo atipita ku Kenya tikagule ku malika ndi index manager thonje ukhona nge tisinthe pang'ono industry timusintha pang'ono thonje yomweoja tindi machine omba salu state of art kuti ngati ulusi imene tavala ino ndine ukuombedwa muno company sita okay thonje mwaucha zinthu zidaniso zisinda choti zinthu izi ukukuza sinda zini ndrama zambiri mutenga ndrama zija mukapange motivate ma farmers choti industry yani kuti iyende ifuna majani ma alimi acha ndi alimi acha sona azilima thonje wambiri so inyupo opanga machine wa cholinga yeno lina jana machine ya watu amangotira ponda ngojosamo masidio ndi thonje yenyeji basi ndiye thonje likachoka kuchikwawa mupita nalopo ndiye limapita mwina linake ku Switzerland na limapita kaya okulitsa kukhala Adimark okay ndiye makhala Adimark ndiye pita South Africa ine ndikunena kuti akulakula ndikulakwisa chwa ameti kugulisa ve tilibepo mphamvu pa mtengo ndi Liverpool index chimene anapanga ku India amanaso makusa thonje wambiri ku India atabwera ku Mahatma Gandhi anauza kuti thonje watu satani satuluka mu tiziomba salu zambiri zikombera zambiri zikombera choka kuti India akupanga anauza thonje situluka zaliva kuzanu ile wanga yo nizipanga industry yake kama muno machine ma David White ni mapeto anga kama muti muno ati batuna kuti mapeto chwa shadi makini chati kwa mabere ila Adimark ina ni mashia zambiri mene mjamu Adimark funa kuti ziko litalio ngatoka talio ngatoka chali cha Adimark chimene chacho
Mama utipange technology yaso pano kugisa be technology kale tugirisa ma plate bakuomba sabu kwa mama utimpite pa computer ndungopanga basi zituluka zona muli ndi masomphenya otani about Admark ine chituzi zimene mukutipatsa zikuoneka kuti zinthu sizinaende koma inyo mukhoza kugwedeza zinthu nkuyamba kuyenda masomphenya anga ndiyawo ndikatenga mbewu ina yonse payoka tizimalizisa munjira ina ngani kutenga cotton paliva ku index ngokupisa 20 jamene alili mja ai ngadi alipo ina kama panga zochosera kuzopukisira kukhutu kazopanga zofunika kuchipatala maswaps asapange so import kuchokera kunja iya tonjera choka momu no tukapanga zimene zichazo zopangira kuzo kumakutu ai tipangire momu zina zozo ndizo tikuomba salu state of art kandi ma jeans tonja kwa momu tibweze ma industries amene akali muti mene momu imene mati industrialization ngasifika amene popo ndio tife tikhala olida pakana kale ndiye tenge chinthu ngati chiti chinthu ngati chimanga chomwechi panopo ayambapo kuza kupanga chimanga bikufuna ife ma popcorn osati ma popcorn kumalingana kuti ma cereals amene upanga ife pakana mapiriko ma cereals kuchako anazikani ma breakfast ma cereals opangidwa malai momo zikoteka bwinobwinonso Admark nani fruit canning company izona mulanje izona fruit canning timagula jamu tupanga jamu yemwe simunagulitsa anagulisa munagulitsa Admark inagulisa nsazikane ine kunalibe kuma anagulisa munagulitsa changu kala pacho chimaba mamoli dine kuti okay ndiye mukafika ku office muutani chifazi kuti palibe chuchitika ndikafika ku office kujako pa Zambia imene pachita ai vilipo Zambia abonoro Zambia mukatsika chigali moto chopuma muutani ko kumene ku Admark pa Zambia okay pa Zambia imene pano kujako panopa panopa tumanga ife panopa chinthu ichi sita chipezekera tikaza kumana 2027 mwapanga chani okay singangofikira 2027 yonda panga zakuti okay nene nakupangira pati yambira panopa plan ngati mufuna mkalime panopa ndauza kale anthu anga kuti peze agronomist amene angazoyeza chani zomalimidwe izizi tiambe kupanga plan pompana okay ku Katuli kumene kuli 108 hectares ikama kwa na me matractor kupita ukaamba ukalima kumene matractor mnao alipo 5 matractor mnao alipo ma 5 ndizo limya zake zomwe okay apita kati pule chosechi chachosa kati pule ngati kulizisa akambi lumba nokuchosawo izo ndiye agronomist watu utimuze kuti sipano miambe nchito hii and I need a report every month what you are doing izo na zimeje singapange nthawi yokolola nthawi ndi tikhoza kukolola chimanga chochuluka kwambiri ideal mina andiuzira ma expert akuna kuti kunoko kumalawi tu timasangalala kuti ayi ndapanga 4 ton per hectare the ideal is more than 80 ton to 12 ton per hectare ngati wanyamula 8 10 ngati wanyamula 10 ton choseja cha gamu 10 ton chacho pa hectare imozi nyoto yondo ikatundu pa ulipa malimidwe wino South Africa wapanga 15 ton per hectare Admark upanga 2 ton per hectare no ndi masewera masewera nchifake ndikufunsa kuti mukapita mu office ngane ndimene ndifuna nipange 15 ton 20 ton per hectare ndingamza kwa chaka cha mazazo dia tisasiana kuyankhula na kujako nimapita ku office ndio mega mafanzi pese 15 ton per hectare 20 ton per hectare panopa business imene mupanga Admark ndiye chani panopa si optindi rice processing plant tinayo pamene bo tupanga mpunga wetu wa Superfire wambiri ya makala wa Admark tikupanga tini factory yako kuli wonde ngakhala factory panopa ya diapo chwa ni 1996 ndiye kuti yayi akula kuli mtikomere ntima so mugulitsa mpunga timagulisa nyemba zimayenda zimayenda kwambiri malonda bwanji nyemba zilibe malonda I think zimakhala ndi mmene anthu ali nazo tikamaenda mwina mujeni umumu chimene chingafunika kwambiri pa nyemba papa ono mitengo ina iloseo tichite control anthu aja amene akugulisa mbali mwanse umuja mwambiri mbiri mujamu tiagule alibe kolowera mina jamu akapeze nthawi azikalima kuti kumunda kujamu Admark agule usati anthu ngati mabwana muzipita ku Admark shop hakula jani nyemba usati muzima museuchi kugula nyemba ndi another vision pachifukwa chimene yojo mu manifesto ya the current government auna kuti tikhale ndi ma
mafriji mu malo amene tingapeze kuti zinthu zathu zaonongeke tizizika muti mmene momo ngati Admark ndiye imene yota ndaonya chaka chinocho mene itiponya mwina tione chaka cha mawa chwati ndi zambiri tipange sort out izi zili izi bali zambiri zoita sort out ndiye tanguti amatiza zimene zozo ndiye tambopanga produce ndiza kuti okay storage zofunika kuti mene perishable na ne perishable za perishable zo tinzikasiyani mu cold room zinazozo zipita kusika straight zimene zipanga dry zozo tikhoza kudzaima kunena kuti tili ndi Admark mdzingoni kunyadira kwambiri liti 2 years time. In 2 years time. Yes. Nthawi yatithera mawu anu omaliza adabwera Ben Botolo pa Times Television yang'anani kamera yathuyi mwauza chiyani Amalawi za Admark. Admark ndi company imene ili ya Amalawi kuchokera mbuyo monsemo anthu timagulisa Admark kugulisa chimanga ndi kugula chimanga mbewu ina iliyonseyo timakhala tikupita ku Admark kugulisa ndi kugula anthu anakhumudwa choti akatenga mbewu zawo kupita ku Admark imakhala ilibe ndalama chaka chinocho tachonderera ku treasury ati pasako ndalama zoti tiyambire kugulira mbewu ku Admark tigula mbewu zosiyana chimanga nandolo mpunga nyemba tonje imezo tikhala tikugula ndithu ku Admark kuti Admark yani yakale ija ibwerenso koma zafuna kuti nanunso muikepo azanja popita kumisika ya Admark pokagulisa kumaso mbuyo posabweranso ku Admark. Workforce mwatsala ngati tsopano ku Admark amene tingane kuti alipo across the board anthu enene kuti onse ndi anthu tingane pafupi 400 nasami ambira anapita ndi 400 yachokera kuti ilipo nangaziti ndi misika cross ndiye ndi ma division 10 divisions mose muli anthu tima division manager operations manager unit operations manager mose muna mukuza district moze kuza kani misika 20 30 mose muna kala jani komando headquarters mupentality headquarters tamoni pa kamera babwinjani 30% tweaks abotolo so napanga proof kuti penta ndi nyumba ishi on a serious note ikapenta ndi chimene chicha mupenta najona 2 weeks ndipase 2 weeks zonda panga proof kale kuti anthu akapente nyumba zina pana uzo msayambira kupenda nyumbazo yapa mupenda chipindi ndiye mulimbepo buno bwino Admark kwa makono